Rhyw reswm dwi'n teimlo fel mae pobl fatha yn meddwl, os ti'n mewn cadar olwyn, ti efo rhywbeth yn wrong yn fatha pen chdi hefyd. So maen nhw'n fatha, are you okay? Yn siarad lawr i chdi a hynna, ti just eisiau deud, I'm fine. Enw fi di Francesca, dwi'n 28 oed a dwi'n dod o Llanfair Pwllgwyngyll, Gogerich Chwndrobell, Sant Cecilia, Gogo Goch. 2 blwyddyn yn ôl nes i cael damwain eitha chadal fi mewn cadar olwyn a ers hynna dwi wedi dechrau codi pwysau a dwi'n chwarae wheelchair basketball. Nes i ddechrau codi pwysau 2 blwyddyn yn ôl. Oedd na fatha rhyw taster session yn Maes Glas yn Bangor. So nes i cael fy ffosio i fynd i fanna i wneud o, fi'n rili eisiau mynd. Achos oedd fatha, I won't be any good. A wedyn nes i fynd a wnaeth coach fi, Chris Williams, wedyn message fi ar Facebook a dweud, I think you should carry on coming, I think you'd be quite good. So wedyn, ers hynna dwi wedi gwneud competitions, British Championships a Welsh Championships, lle dwi wedi cael medalau arian a aur. So cyn damwain fi o fi'n chwarae netball ac o fi'n mynd i'r gym a wneud fatha bootcamps a stuff fel yna. So dwi o hyd i bod yn sporty a di bod yn hyd yn edrych ar ôl corff fi a hynna. Oedd basketball yn apelio fi achos mae kind of fel netball. Basketball oedd yr unig un oedd fi'n relatively da yn. Nes i ddechrau treinio yn basketball tua 2.5 years ago a dwi wedi symud ymlaen rwan i chwarae efo Anglesey Hawks yn y North Wales League a dwi'n chwarae i Knights sydd yn National League a dwi'n chwarae guard position so dwi'n gorau fatha bod yn really sydyn a trio blocio pobl off rhag sgorio hynna. So dwi'n cael laff fatha pan dwi'n chwarae fo, dwi'n cael laff pam da ni'n mynd i ffwrdd i competitions, pam da ni'n cael yn pissed yn y nos. Mae'n laff wedyn. Trwy basketball, fi'n mynd gwybod neb bod yn chwarae wheelchair basketball o blaen a ti'n cael ei gwybod pobl, mae'n neis achos ti fatha yn relatio efo'r rhai pobl, mae yna pobl sydd yn gwybod be ti di mynd trwy a stwff fel yna, so ti yn neud ffrindiau newydd. Mehefin, dwi efo'r British Championships yn weightlifting yn Coventry, so gobeithio dwi'n medru cael PB fy hun o fanna a fydd medal yn rhywbeth bach extra. Mae yna rhai pobl sydd wedi bod yn yr un sefyllfa fi a maen nhw'n just fatha stuck in the past. Dwi'n meddwl bys fi'n deud nhw just get on with it a sbio ar y dyfodol a ddim sbio nôl a dwelio ar beth sydd wedi digwydd. Get on with it.